tantong dalawa. Dahil pagkasibok kasi kasi pade ko makainom. Tama mga puro eh. Dito, hindi maalikabok. Yan pala eh. Sige. Yan, go, bok. Yan. Gumagano yung bro. Okay, 1, 2, 3. Fire. Yan yung dalitin kuya. Pangalubat. Yan, tatlo. Go! Gutom na. Kapoy na. Kapoy. Hoop, oh. Mga batak yan. Tabi na ako. Bili, lakas na lang bili. Woohoo!